Ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ngeni pu, gampanan ta ne ing pamagrosaryu. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung, ing Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk king Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, pigunaman tala ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka. Sabadu tula ya? O, sige. Imo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen ning Santo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang Apung San Nicolas de Tolentino, panalangin mu kami. Patulunan ming Apung San Agustin, bie mu pu kekami ing kekang kasaupan. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka pu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, ikabus mu kami karing sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Bapu Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo, ing pangabit nang Jesus, Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka pu banua, misamban ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami karing sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo, ing pangakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen ning Santo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang Apung San Nicolas de Tolentino, panalangin mu kami. Patulunan ming Apung San Agustin. Ibie mu pu ing kekang kasaupan. Ing litanya, ing Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan, ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug, ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya, ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran, ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, ipanalangin mu kami. Lunanan ning kabanalan, ipanalangin mu kami. Lunanan a sukat irangal, ipanalangin mu kami. Lunanan a makamal ning debosyon, ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga, ipanalangin mu kami. Tore nang David, ipanalangin mu kami. Toreng marfil, ipanalangin mu kami. Bale gintu, ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan, ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua, ipanalangin mu kami. Tala ning munag, ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan, ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, ipanalangin mu kami. Mapanampon karing Kristianos, ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles, ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas, ipanalangin mu kami. Reyna ding profetas, ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles, ipanalangin mu kami. Reyna ding martires, ipanalangin mu kami. Reyna ding konfesores, ipanalangin mu kami. Reyna ring birhenes, ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos, ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana, ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua, ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Reyna na ning kapayapan, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakakaluluan mu kami. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepailakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralukes, mangtangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, O Santa Mariang Birhen a mayumu, panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba mi pung apangaintuliran a bangnan ing pangaku nang Ginu tang Jesucristo. Panalangin, O Dios, malugud miyampat ning bugtung mung Anak king bie na, kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan da at tamtin ing pangaku ra, alang-alang Kristong Ginu mi, at ning Anak mung mabibie at mag-ari kambe mu, ili nang Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, Birhen a lubus mayupaya at Indu ning pakalulu, Reyna ning banua at pagsakdalan ding makasalanan, tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu. Tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau at ing kabilugan ming bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran at ing kabilugan ming sarili. Keka babie mi la ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, at ding kekaming kaladua. Keka babie mi la ring kekaming pibale-bale, ring kekaming pamilya, at ding kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanumang atyu kekami at makapaligid kekami, maging keka ngan at mikadake sana king kalam ning bendisyun. King bendisyun mu anting Indu mi, at ban kanita iting dapat ming pamagtagulaling, maging tune yang mabunga at magluid. Babayu mi ngening kayaldawan, king kekang kabitisan, ding pangakung gewa mi inyang mebinyag kami, at inyang mumunang diling pamakinabang mi. Mangaku kaming ipasyag mi ya king mitmung tetagan at king sablang oras ning katutuan ning banal ming kasalpantayanan, at layun mi bebie anting tune Katoliko. Mapamintu karing sablang utus ning Santo Papa, ampong karing obispo a kayabe na. Mangaku kaming tuparan mi la ring utus na ning Dios, ampo ning kekang Santa Iglesia, lalung-lalu na ing igalang mi ya at gawang banal ing aldo Domingo. Mangaku kaming gawan mi la ring masampat nang kararaptanan ning relihiyon Kristiana, at babo ning sabla, ing banal a pamakinabang anting maulagang dake na ning bie mi, angga ketang sukat a lagyu ming daptan. Katataulian, pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, at malugud a Indu ring tau, ing italaga ming mabilug king pusu ing pangakalat ning debosyon ning kekang kalinis-linisan a pusu. Ban kanita, kapamilatan ning makareyna mung pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune ing panyatang ning pamag-ari mu, ing sagradung pusu ning Anak mu, karing kekaming bansa at king mabilug a yatu. Antimo nung makananu karing banua, makanyan mu naman keti king yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak. pasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at ding sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karerang familia. Damas at kabalyeros at CPC officers ning Barangay Santo Domingo Centro, Mr. and Mrs. Alan Malio, Mr. and Mrs. Danilo Martin and family, Jeffrey and Seng Valenzuela king karelang wedding anniversary. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Mauro Vitug, Marit Balagtas Merano, Chris and Mel Imbo, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Briela Hope Lugtu, Maria Flor Anisiete, Yoli Manasan, Priscilla Buan and family, Jerome Areneta, Henrik Gundersen, Arnold Rivera, Leonelio Dizon, Salome Macaspac. Para king birthday blessings da ri Kevin Danan, Mary Joy Mapalad Banzil, Rosauro Bok Manabat. Para king malaguang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug, Kelvin Kiambao, Roy Pare, Carlos Malyari, Richard Laksamana, Remedios Manansala. Ganakan tala ring kaluguran tamung meangu bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Lucila Dungca, king kayang 40th day, Danilo Pelayo, Brigida Nucum, Emigdio Lingad, Simplicio Mariano, Christian Efren Manlapas, king kayang 40th day, Eugene Vitug, Osmundo Katakutan, Nestor Camacho, Annalisa Penalba, Albert Songco, at ding maldang kaladuang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang minye kang Jesucristo, ban king pamanyalpantaya mi keya, tanggapan mi ing pangaku mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru king maygit lang nuan detang makiramdam at tutupad king amanu ning Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang e mangailangan king kekang pangaku, ikang e mangalingwan king kekang pangaku, kapilan man, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu, ya ing dalan painturu king kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung pamalak, ya ing panyulung king katutuan. Ibuklat mu sana ring mata mi karing kekang dapat, ding balugbug mi king siwala ning kekang aus, ban kamtan mi ing bie alang anggang pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Ala yang pasubalian ing kasulatan, ngening sasabian na king ing kasalanan ya ing mimiral king mabilug a yatu. Inya kapamilatan ning pamanyalpantaya kang Kristo Jesus, malyari lang tanggap ding sasalpantaya king pangaku ning Dios. Bayu dintang ing panaun ning pamanyalpantaya, ing batas ya ing mimiral. Bihag na katamu ning batas anggang e mihayag ing kasalpantayanan. Ing batas ya ing pekatalaingat tamu, anggang e dinatang i Kristo, at anggang e na katamu kilalanan matulid ning Dios king kapamilatan na ning kasalpantayanan. Ngening mirasnan na katamu king panaun na ning pamanyalpantaya, aliwa na ing batas ing talaingat tamu. King kapamilatan ning kasalpantayanan, karin kayu maging anak ning Dios, king pangayagum yu kang Kristo Jesus. King pangabinyag yu, miyagum kayu kang Kristo. Ikayu ngeni, mipiblasan kayu king bie na mismung Kristo. Inya ala nang pamiyaliwa karing Judio ampon karing paganu, karing alipan at karing timawa, karing lalaki at karing babai. Uling ikayu ngan sabla, metung kayu mu king pangayagum yu kang Kristo Jesus. Nung makayagum kayu kang Kristo, ikayu ring palipi nang Abraham, ikayu ring tanggap king pengaku na ning Dios keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kelingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Ing Ginu e ne kelingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Dalit kayu para keya, dalitanan yeng kapurian, ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Tumula kayu, uli ning banal nang lagyu. Bustan lang tumula ring sablang sasamba keya. Ing Ginu e ne kelingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan. Ing pamagdulap keya, e yu sa kakalingwan. E yu sa kakalingwan ding mala a keyang depatan, at ding pisyag nang kayatulan. Ing Ginu e ne kalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O lahi nang Abraham a keyang talasuyu, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding keyang kautusan para king mabilug a yatu la. Ing Ginu e ne kalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, Mapalad la ring dinamdam king amanu at sininup da iti kilub ning pusung mayap at mapamintu, iti manatili angga na potang mikabunga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya pa i Jesus, ing metung a babai, busal ding dakal a tau, kinulisak ya, ngana kang Jesus, Nuan ya ing babaing migdala keka king kayang sepupunan at pepasusu keka. Dapot pekibat nang Jesus, Lalu lang nuan detang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan da. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Misan a aldo, ating mangumpisal. Deng aliwang mangumpisal, makapakaili la e. Siguru bisa la mung ma-entertain. Sungkay magkwentu la, nakakabang kakaba. Potang kay ketang kwentu ra, sanakan me, nanung kasalanan? Mamabana. Ala yang sinabing kasalanan, magkwentu ya. Sungkay naman, magkwentu ya. Ing kwentu nitang kasalanan na ning siping nang bale, no? Kaya medyo makaya-kaya. Lalung-lalu na mipaintagun dakal la ring mangumpisal, ne? Potang kaya magkwentu yang detalye. Kulang na mu nung e me sabian na nung entertain me rugu, ne, mibabatang. So, misan di aldo ating metung a mangumpisal. Ini mangumpisal ngana mu, ngana, ba me nga intindian ining kumpisal ku, ngana, dapat ke nganang istorya. O, simapan lang masyadung tau. O, sige, aku nanung istorya mu. Ing istorya na, ining tau ngeni, actually, ing istorya na, si-share na keng charismatic group, e wari lang kaya na life experience, no? Something makanyan, faith experience. Si-share ding faith experience da rin ing kaya. So, mag-share actually. Ing share nanti ya kanini, ing asawa na, atlu la pa yatang banuang miasawa, mika-cancer ya, no? King prostate, no? O, I mean, king prostate, no? Mika-cancer ya. So, mengadi ya kanu rugu, ne? Mengadi, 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 manyad yang kaya king Apung Ginu, so, panyu ku pu, sana pu, e, pakulan ing asawa ku, kasi, atin lang metung a anak, metung a pa ing anak da kanita, no? Inyang milabas ing, o neng uling busal ning kakaluluan dugu, kakaluluan, ne? Balung ing inayag ing radiation or what, no? Migkaya rugu keng herbal medicine. Pero milagro. Nya pin talagang milagro, e. E ya dinalan radiation or what, no? Mikinayap ya. Kinayap ya. Siguru kanu, kilub na ning 7 bulan, in 7 months nang pamanulum. Inyang apansin na ning lalaki, balamu ala na ing mag-pain, ing pamanina normal, bigla mig-normal. Normal yang ning e gana-gana, no? So, pepa-check ya, pepa-test ya. Negative ya. Pero inyang sabian de, something like papunta ne keng stage 3, ing kayang cancer, ne? So, ane katulang-katula, no? So, kaybat ngana, so, mikayanak ya, kaybat mekapanintunan yang masalese, no? Mipaintagun, atsu pa kanting Clark, no? So, mekapag-obra ya, keng sandang federal, patse federal employee ka, Medyo matas kang bagya sweldo. Just to make the story short, mikayanak ya pang atlu pa, apat, meging apat la ring anak na. E, kuanung apapagaral, apayari na la. Ating itang metung nang anak, abogado ya, no? Kaybat ating teacher, ating CPA, mangatli la pa mabuntuk dening meging anak na, no? So, ya pin ya ning share na, ya mu ngana, inya nganang mag-share ku ngana, ing sasabian ku ngana, basta't manalig ka king Apung Ginu, manalig ka king Apung Ginu, no? At kaybat na, inyang kaybat kung mig-share, ating tau ngana, pelakpakan da ku, makanyan, no? Ing kaybat detang aliwa, inyang mayaring charismatic, pelepitan da ku, didinan da kung mayap a oras. Sweldo mu, ngana, sweldo mu. Sweldo mu, ngana. Mikayasawa kang maganak ka, mikayanak kang biasa, ala na kang panintunan pa. Kasi by that time, uling mengayari la ring anak na, at siya, ing asawa na masanting ing obra, medyo minawa la talaga, minawa la bie, minawa la bie, no? Ala, ing mipaintagun, nya pibigla ke ing akin a kayang istorya ngeni. Ing ebanghelyung ketang diniscuss da kanita, no? Itang pigsinyer da. E pin ing ebanghelyung mebasa. Nya pin biasa yang mekibat ing babai. Ngana kanu, ana kanu, karetang pupuri kaya, ay, ana kanu, e yu ku makanyan a pupurian, ana kanu. Ikayu ngana kanu, karela, karening pupuri kaya, masigit ko pa kanaku ngana kanu. Dimdam ye ing ebanghelyung mebasa ngana kanu. Masigit ko pa nung makiramdam kayu at tuparan ding amanu ning Ginu. Ya pin ing maulaga ita, ana kanu. Ya pin ing maulaga ita. Nung makiramdam kayu at tuparan yu ring amanu ning Apung Ginu, higit kayung maswerte kesa kanaku. Oneng itang kwento na makaba, senior ka ku nya mu. Inyang kay na, atse, atse, atse aku. Appreciate ke ing kwento mu, aku man pupurian da ka nga, aku man pupurian da ka. Pero nanung kumpisal mung kasalanan aku? Inya pin pu ing tutuki ya mu ngana. Inyang magumpisa neng ikumpisal ing kasalanan na, igsimula neng tinululua, no, ing kumpisal nang tikanini. Mapilan mung aldo, mapilan a aldo, kaybat na nitang experience na nga itang mig-sharing ya, no? Ana kanu kasikan na kasikan ing uran, medyo bengi na. Siguru kanu bandang alas 7 na ning bengi, no? Pauli la ketang karela. Oneng itang bale ra, itang pekagarahe, atin yang sinobra keng dalan. Sinobrang kain, no, keng dalan. Anyang kakain na kanu ning saken da, ikit de ning metung a anak. Siguru metung ya kareng street children or what, ne? At saka kanu ketang makasandal ya ketang, uling bala magsalilung ya, ne? Magsalilung ya. Makasandal ya ketang pader da, no? Ketang pasbul na ning pekagarahe, no? Inyang akit de, pemidpid de, pemidpid de, pemidpid de, makanyan. Oneng e mamuko ining anak, uling manikarim la, mabasa ya naman, ne? Tinulas ya ining babai, tinulas ya ing kasimbung lalaki, magdam. Pepa, ana ya, nana, nu ka ken ngana, siguru ngana, magmatyag ka ngana, mamlanu ka kanyan, nung makananu keng panakawanan, ana, ne? Pelmura ne kanu, pelmura. Mako ka ken, mako ka ken, ngana kanu, kasasalabat. Beti pu ngana kanu, pota pung tuknang ing uran, keni ku mu pung lele, ana kanu. Kasi pu, mare pa mu ing bale mi, ala ku pung payung. Ay, ili, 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 mako ken, mako ken, mako ken. Pepalakwan ne, ngana, pepalakwan ne. Ganyang meko ya. Kalako na kanu inyang kalub da keng bale. Ining asawa na bigla yang balamu ing lalaki. Balamu mimasmas. O Joanna kanu, balamu magi-guilty ku ngana kanu. Keng gewa ku ngana kanu. Keng gewa mu ngana kanu. Bakit ana kanu? E, mekit ku itang anak ne kabasang-kabasa. Siguru e pa mengan kanita ngana kanu. O tete rugu liningap ana kanu. O tete liningap. Balamu makukonsensya ku ngana kanu ning kay. Bigla yang mimasmas. Bigla yang mimasmas ining babai, ketang gewa na. Bigla yang mimasmas. At ya pin iteng isa na. Inya kanu mimasmas ya makanyan, bigla nang aganaka itang sinabi na. Itang sinabi na, karening pupuri kaya. Bigla nang aganaka. No? Mapalad la, masigit lang mapalad detang taung makiramdam king amanu ning Ginu at tutupad kareti. Me-guilty ya. Karakal a grasyang pigkalub na ning Dios kaya. Karakal a grasyang pigkalub na ning Dios kaya. Ot e na balung dinake kening metung a ya na kaini. Anya pin, after 2 days, minta ya. By the time na inyang kumpisal na ita, e ne kikyak, ngungulangul ne. Bali, ngungulangul. Ha? Pati ngungulangul ne, talagang mag-sob ne, talagang pagkalungkutan na. Me-guilty ya. Me-guilty yang, me-guilty. At siya pin namu ngana, ing maragul kung kasalanan ini. Apin ing maragul kung kasalanan. Itamu ngan, no, pagnasan tamung mikamasanting a kabilyan king bie. Pagnasan tamu. At siguru lalung-lalu na deng pengari. Deng pengari, no, kapangarap kareng karelang anak. Mikamasanting lang kabilyan deng anak, no. Potang deng anak da reng, lalung-lalu na reng pengari, no. Potang deng anak da masanting la kabilyan, no. Pane puri, pane puri, ing kareng kaswerte mu, galing da reng anak mu, swerte mu, pangalagu ra pang pangasanting deng anak mu, da, tabang makanyan a klaseng papuri. Pero, Jesus, inyang dinatang ya keti. Actually, at ing background na ning gospel a ini, ya pin itang napun. Inyang Jesus, penabi na la ring mangarok a espiritu karing alipnan da, no? Ining babai ngeni ing magsalita, itang mepapuri kening, nuan ya ngana ing babaing migdala keka king keyang sepupunan at pepasusu keka. Nuan ya i ima mu ngana wari, mikayanak yang kalupa mu. Nuan ya i ima mu, mikayanak yang kalupa mu. Kasi ing milyari pin keni, inyang penabi no ring mangarok a espiritu, at tinulu na la ring masakit. Ining babai ngeni me-impress ya ketang depatan nang Jesus. Me-impress ya, nya pin, balamu mu atin yang halung mariria ya, mariria ya ketang ima na. Dakal a dakal ima ya naman ing migsalita ngeni kang Jesus, no? Medyu balamu mu mariria ya. Makaswerte na naman i ima mu, ana, mikayanak yang kalupa mu, no? Kaswerte nang ima mu, mikayanak yang kalupa mu. O neng Jesus, tandanan yu, gagawan nang Jesus ing e gana-gana nga iti, e naman para king sarili na, para kang Ibpa nang atsu banua. Gagawan na ini para kang Ibpa nang atsu. Dinatang ku ngana nang Jesus, e para tuparan ku ing kaburian ku, nune ban dinan kaganapan ing kaburian nang Ibpa kung atsu banua. Anya pin ing paulagan nang Jesus, aliwa ing sarili na. Ing paulagan na, ing Ibpa nang atsu banua. Anya pin ing gewa nang Jesus, ni-redirect ne. He redirected itang atensyun na ning babai. Imbes ning atensyun ning babai kaya, ampong kang ima na, ing atensyun na dela na king Dios, kang Ibpa na. Mas mapalad la detang makiramdam at mamintu king kaburian nang Ibpa ku. Ya pin ing meging puntu nang Jesus ita. Ya pin ing meging puntu nang Jesus, no? Bala-balamu mu, ing sasabian na kekatamu ning Ebanghelyo, okay, okay, okay. Matagumpe tamu king e gana-ganang panintunan tamu king bie. Matagumpe tamu king kekatang career, matagumpe tamu king kekatang business, matagumpe tamu king kekatang family, et cetera, et cetera. Dakal tamu tagumpe. But then, ya pin ing tune swerte ita. Itamu patse mu manakit tamung pamilyang masanting a kabiayan, no? Mariria tamu. Mayap a ita makwalta ya. Mayap a ita asali ne ing buri nang salwan. Mayap a ita, ana ne, karakal a mag-abroad ne, no? Mayap a ita, deng anak na, mengayari la ngan, no? Professional la. Mariria tamu. Mariria tamu. Ha? Balamu mu itang malas ku. Angga ku rugu keni, malas ku. E ku agyung papagaral deng anak ku, malas ku. E ku makanyan a karagul a bale, tabang makanyan, malas ka. Nanu wari ing tune kanuanan? Ya pin ing buri nang ipasiag Jesus ngeni. Nanu ing tune kanuanan? Ing tune kanuanan, Ya pin ing pibandian mu, mayupaya mu, sikat ka, papalakpakan da ka ring sabla, ya pin yan ing tune kanuanan, ya pin ing kekatang pangandirian, ining bage-bage nga iti, yang pangandirian tamu king bie, angga ya karin ing pangarap tamu, ing maging mabandi, et cetera. Siguru, nung ala kang kasalpantayanan, nung tau kang alang Dios a katawan, no? Ila pin deni ring panintunan mu. Pero, nung atin kang Dios a katawan, nanu talaga ing dapat mung panintunan? Ninu talaga reng maswerte? Ninu reng ating kanuanan? So, ya pin yan ing buri nang ipasiag Jesus. Ninu reng ating talagang kanuanan? Ninu reng maswerte? Ila pin deni. Ninuman ing makiramdam at tutupad king kaburian na ning Dios, ya ing pekamaswerte. Ya ing pekamaswerte. Uling ing kalam a tanggapan na, e kukupas, e mawawala. E pin mismu ing kayarian na. Ing kayang tanggapan, ya pin mismu ing Dios. Ya pin mismu ing Dios, no? Yang maging ing mana mu, ing reward mu, ning egana-ganang gagawan mu, king pamanupad, king pamakiramdam at pamanupad mu king kaburian ning Dios. Ing kamtan mu, ya pin mismu ing Dios. Bale ita, aware kayu kanita? Na, ing kamtan mu, e ya kabud na bie alang angga, actually. Ita mu isipan, patse bie alang angga, something kaya, ali, ing kamtan mu, ya pin mismu ing Dios. Maging ganap yang kasanmetung mu, ing Dios. Nanu pang kulang nung ing Dios mismu, ing taga bie, bie, yang mismung tanggapan mu, nanu pang panintunan mu, atin pang higit kanita. Atin pang higit kanita. So, ya pin yan ing buri nang ipasiag kekatamu ning Ginu. Ana katamu karakal a pangandirian. Ha? Kaswerte na nita. Uling atsungan kaya ing egana-gana. Atsungan kaya? Wa, siguru. Atsungan kaya ing egana-ganang material a bage a mawawala at kukupas, masisira at makasira. Maswerte na ka kanita. Ing tune maswerte, ngana nang Jesus, ya pin itang makiramdam at mamintu king kaburian nang Ibpa na. Makiramdam at mamintu king kaburian nang Ibpa na. Uling ing kamtan na, e ya mu bie alang angga. Ing kamtan na, ya pin mismu ing Dios. Ing maging sangkap na ka ning pamilya na ning Dios. Maging sangkap na ka ning pamilya na ning Dios Ibpa, ning Dios Anak, at ning Dios Espiritu Santo. Ya pin ita ing reward mu. Ya pin ita ing tune kanuanan, ala nang higit pa kanita. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Ginung Jesus, ing kapansin-pansin dili king Birhen mung Indu, ya ing kayang kasalpantayanan. Uling miniwala ya, tegulaling nang lubus keka ing kayang pamisip a manuat dapat. Ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Para king Santa Iglesia, mirakianan ya sanang king matibe king kasalpantayanan ning Nuan a Birhen Maria, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring keka mamaus. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, mipagkaluban la sana king lugud ning mal a Indung Maria, ban atagulaling da ing karelang sarili keka at karing sasakupan da, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring keka mamaus. Para karing magalinlangan karing karelang pastul, atukyan da sana ing bakas nang Indu mu, a menalig kang nuan a apostol, a nung kenu me pigkatiwala, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring keka mamaus. Para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, atukyan ta sana ing alimbawa ning banal tang Indu, king pamikiramdam king amanu ning Dios, king pamasinup kaniti, karetang pusu, king migit tang sabla, king pamanupad king kaburian ning Dios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring keka mamaus. Ginung Jesus, binye ning Birhen Maria ing keyang sarili at ing sablang atyu keya, ban apagsilbian na ka kambe ning alang kupas a katapatan. Ipagkalub mu sa kekami ing grasyang maniwala keka, antimo ing depatan na, ban asayuan at aluguran da ka at ding para ming tau. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, Ginung Dios, metung sikluban, duleng ing kekang kayapan, tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ya sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan keng lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming malugud, kabang yayampang mi ya iting sakripisyu, ing pamanyamba mi king Espiritu at king katutuan, pagdala na ke sanang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabias kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune ing pansinan mi ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming miglalang, sapan mu ke sanang mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Ban akua ming pangaintuliran ing keyang kaganapan king kekang arapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, mabiasa ta sanang makiramdam at tupad karing amanu na kekatamu ning Ginu. Salamat king Dios.